Alor, premierman, mo dir zot, lor zafer pansion la, se enn gran inzistis pou vinn dir popilasion ki ou pou mont laz pansion de 60 a 65 an e ki ena enn gran nonb de personn a Moris ki pou et afekte par sa mezir la. Nou tou kone kouma li afekte plizier dimoun. Me lakestion se sesi, se ki kan lepep inn vote, inn vot enn gouvernman, biensir, dan kanpagn elektoral, finn ena bann promes ki fer, mo pa pou rant dan sa bann detay la, zot deza kone, ena seki propoz pou donn doub pansion tou, pou bann madam vev, bann andikape, et cetera. Me apre, lerla, kan zot rant dan pouvwar, zot vini, zot fer exakteman lekontrer de seki zot ti dir zot pou fer. Kan ariv enn sitiasion koumsa, ou poz lakestion, be ki ou kapav fer? Parski zot o pouvwar. Akoz samem vote vinn enn zafer extrememan inportan, parski enn fwa ki dimoun inn vini vote, li met tou dizef dan enn sel panie, epi lerla li arive. Alor, mwa, seki mo trouve, mo pe koz antan ki lider di Reform Party, me mo pe koz osi kouma enn avoka, se ki enn de bann zafer ki ou kapav fer kan lexekitif pran enn desizion, parski zordi lexekitif avek, lexekitif, lezislater avek zidisier, trwa zafer, separasion pouvwar. Lexekitif avek lezislater, zordi li enn sel. Parski lopozision dan parlman preske nanye ditou. Alor, kan lexekitif pran enn desizion koumsa, ou ena enn sel rekour, se ki ou bizin al tap laport zidisier. Parey kouma nou fer dan kes LGSC, kan nou met tou sa bann anplwaye la deor koumsa, dan enn tre de plim, nou al tap laport zidisier pou demann enn lord pou ki bann la rant dan zot travay, me osi enn judicial review pou ki Lakour Siprem zidisier kapav reviz sa desizion ki gouvernman inn pran pou met dimoun, LGSC inn pran pou met dimoun deor dan sa manier la. Lor zafer pansion, depi 4 semenn, 5 semenn, nou pe travay, nou pe get tou seki ena an term bann zizman, bann lotorite ki inn deside, mem dan bann lezot pei Commonwealth, pou nou gete kouma nou kapav amenn enn kes devan Lakour Siprem pou konteste sa desizion inzis, arbitrer, e ki pou ena telman dimoun ki pou et afekte par sa, kan zot pansion pou et koupe. Seki nou trouve ziska ler, mo bizin dir ou, se ki ena sertin provizion de la Konstitision ki nou kapav servi pou nou al fer seki nou apel enn challenge konstitisionel, pou demann Lakour Siprem ki sa desizion ki pe pran, gouvernman inn pran la, ki pou dan sa Finance Bill, ki pou vinn Finance Act biento la, ki sa li antikonstitisionel e fode pa ki kontigne avek sa. Ki bann provizion nou trouve? Biensir, ena enn provizion, seksion 3, protection of the law. Protection of the law, li ve dir ki tou dimoun egal devan lalwa, Moris. E nou Konstitision protez nou bann sitwayin. Samem, sa seksion la, li koz boukou, boukou zafer, me enn parmi se ladignite imenn osi. Apre, deziem, nou ena enn seksion ki koz inhuman, degrading or such other treatment. E tou sa, seki nou apel la seksion 7, ki apel la proporsionalite. E apre, nou ena enn lot seksion ki koz lor diskriminasion. Me seksion ki koz lor diskriminasion, malerezman, dan nou Konstitision, li koz an term ras, an term kas, an term place of origin, political affiliation, et cetera. Sex, creed, me li pa koz age. Koumadir, kouma dimoun ki ti ekrir Konstitision la, zot bliye met age kouma enn zafer ki fode pa diskrimine. Akoz sa, li vinn difisil lor sa seksion diskriminasion la. Me sesi di, mo pou dir ou osi, mo pe koz legal la, hein. Kan nou get desizion ki nou pran, dan fason ki nou pran, san konsiltasion, san kominikasion, vini enn sel kou koumsa anonse ki ant 60 a 65 an pa pou gagn pansion. E anplis, ale al reviz sa apre, kan pe amenn Finance Bill. Sa, se ti enn deba, ti enn deba lor sa National Pensions Act la, pou gete vremem ki pe fer, dan ki manier pe fer, pou tou dimoun kapav et konsilte, deba dan parlman, et cetera. Non, zot pe pas li par enn Finance Bill, zis enn tre de plim pou vini met sa. Me la, zot pe dir ou enn parti dimoun gagne, enn parti dimoun pa gagne. La, li vinn ankor pli interesan legalman. Parski la, nou challenge legal kapav vinn pli for. Parski ou pa gagn drwa sa. Vinn dir sannla pou gagne, sannla pa pou gagne. Li enn pansion iniversel, li aplik a tou sitwayin morisien. E kan ou vini, ou koumans dir sannla la mo done, sannla la mo pa done, kouma ou apel li, kouma sa, kouma ou apel li? Mo pa pe vini pe dir ki Dimoun la pa ti bizin gagne, pa sa ki mo pe dir. Mo pe dir sa desizion pou vini enn sel kou pou dir 60 vinn 65, e apre pou dir, mwa, yo vinn sa, we, mo fer enn erer, me les mwa adres sa enn kou, aster mo vinn ek enn lot zafer, apel income support, enn parti pou gagne, enn parti pa pou gagne. La, li montre ou ki ou pa pe kone ki ou pe fer. Parski ou pena enn planning. Ou pena enn vre letid ki ou fer. Ou zis fer li alavavit, ou fer li dan fason arbitrer, ou fer li san konsiltasion, e finalman, si ou pou bizin vinn devan lakour avek enn kes ki nou pou mete, ou pou bizin vinn zistifie tousala. Me odela de sa, ena bann zafer ki zot dir, mo pou koz vit vit, parski mo ena zis 10 minit. Sa zafer ki zot pe dir, li non-contributory la. Nou, nou pa pe dakor ditou ar sa. Parski touzour li kontribie pou sa pansion la. Ou kone, kas pansion, li rant dan consolidated fund sa. Real, sa, mo kamarad, li deza koz lor la, li rant dan consolidated fund. Sa, se kan ou al dan laboutik pou aste enn zafer, ou pe pey TVA, ou pe pey ninport ki form de tax. Sa larzan ki pe pran ou la, li pe rant dan consolidated fund. Anplis, sa ki ou pe kontribie. Ou pe pey kontravansion, kas la pe rant dan consolidated fund. Sa ki apel lakes gouvernman. Savedir, de zenerasion an zenerasion, tou dimoun dan zot working life, kan zot travay, zot pe kontribie pou kas la rant dan sa consolidated fund la, e dan sa consolidated fund la, ki ti kas pou pey BRP, Basic Retirement Pension, sa ki nou apel pansion vieyes. Donk, pa kapav dir dimoun la pa kontribie ladan, vreman. Deziem zafer, se ki kan gouvernman avan ti vini, ti vinn dir kouma ki pou fer transpor la vinn 13 500. Nek pa kone konbien letan Moris la, dan 3 minit. 3 minit, wi. Ti dir pou fer li vinn 13 500. Bizin bien rapel lor la, mo demann tou bann kamarad isi, konfirm sa apre kan zot pou koze, ki ti dir koumsa, get sa, 9000 roupi pou sorti dan Consolidated Fund, se BRP. Me lot 4500 roupi pou fer 13 500 la, ti introdwir enn zafer ki apel CSG. E mwa, mo rapel enn fwa ki zenes ti pe vinn get mwa alepok la, pou dir mwa, sa, be nou pe kontribie dan CSG la, be koumsa nou lapey aster la, be kan nou gagn tel laz ki nou pou gagn pansion, be pou gagn 4500 anplis la. Me zordi, kouma ou kapav dir dimoun la pa kontribie dan pansion? Kouma ou kapav dir dimoun la pa kontribie dan pansion kan ou koup CSG, ou fer li peye, e, ou kone, gouvernman kapav sanze, Leta res lamem. Leta morisien, se Leta morisien. Kan dir ou 4500 roupi ti pou done pansion, 9000 plis 4500, sa fer 13 500, e kas la kot sorti, li pou sorti dan sa kontribision de CSG ki tou dimoun pe koupe, pe met dan sa lakes. E sa ti pe rant dan Consolidated Fund, CSG la, ti pa ti ena fon sa, ti pe rant dan Consolidated Fund mem, tou pe rant dan sel lakes. Korek? Alor, pou nou, dimoun li kontribie pou sa, ou pa kapav dir li non-contributory. Mo tann Premie Minis pe dir dan parlman, tousala, ki li non-contributory, pa dakor ditou ar sa, se enn kontribision de tou sakenn ladan, se enn drwa, se enn pansion iniversel, ou pa kapav vini, ou pa kapav dir 60 vinn 65 dan tre de plim, e ou pa kapav vinn dir apre ki, ayo, get sa, mo fer enn erer, mo pou koriz li enn tigit, mo pou donn enn tigit income support, sa ena gagne, sa ena pa gagne. Tousala pe montre, donn mwa enn minit, enn tigit ankor. Deziem zafer ki mo bizin dir ou tre vit, sa se enn zafer ki mo pa tann boukou dimoun koz lor la dan Moris, e mo bizin dir bann media, bann radio osi, mo panse se zot devwar vini explik sa lapopilasion. Ou kone kan li pe dir ou lakes vid la, bliye seki Jack finn fer, se pa lakes vid pa vid. Premierman, lakes pa kapav vid, parski kas rant dan lakes gouvernman toulezour. Toulezour dimoun pey tax, toulezour MRA pe travay, toulezour dimoun pe pey kontravansion, kas rantre, kas sorti. Ou pa kapav dir lakes la vid, lakes la pa vid. Ou al fer bidze lafin lane, ou get depans konbien, reveni konbien, apre ou gagn defisit bidzeter. Me ou pa kapav dir mwa lakes la vid. Me deziem zafer, se ki lor CSG, sa mo bizin dir sa avan mo ale, koz sa mo pe demann ou enn minit anplis, se kan ou get dan bidze, so bann sif inportan pou konpran. Li dir ou koumsa, li pe kontigne pran kas CSG avek tou bann anplwaye, self-employed, avek tou bann anplwaye. Pou sa trwa lane ki vini divan la. Sa lane la, lane prosenn, lane dapre. Kan ou get sif la, li pe pran 18 miliar, selman li koup bann allowance la. La, finn ena enn ti rektifikatif, me kanmem sa, li pe koup bann allowance ki done. 18 miliar li pran dan pos tou dimoun, seki pe done se 12 miliar. 6 miliar reste dan lakes. Premie lane. Deziem lane, li pe koup de tier bann allowance la. Seki ve dir, dan deziem lane, 8 miliar res dan lakes. E dan trwaziem lane, dapre so sif, dan so bidze, li pe kolekte 20 miliar. Peyman zero. Pa pou peye okenn allowance. Si ou pran 8, 6 plis 8 plis 20, fer 34 miliar. Me pou mwa, wi, wi, mo pe fini apre. Les kont la fini. Me kan ou pe pran sa 34 miliar la, kot sa kas la pe ale? 34 miliar CSG anplis, lakes la pa vid, kas la la. Me kifer ou pe koup pansion kan ou pe gagn 34 miliar, ou pe pran dan pos dimoun, me selman ou pa pe pey allowance ki bizin peye, 34 miliar res dan lakes. Sa se zis enn zafer. Apre, ena kas Chagos, zot dir ou 10 miliar par lane, fer 40 miliar dan lor 4 an, plis si ou get tax, komie li pe pran. Kas ena, pa ti bizin koup pansion. Se enn inzistis. De zafer ki mo pou dir zot, nou pe etidie pou nou al met enn kes devan Lakour Siprem, e mo pe get bann King Counsel osi Langleter ki pou kapav ed nou, pou donn nou zot lopinion lor konstitision desi. Si nou pou kapav fer li avek kolaborasion tou dimoun, nou pou fer li. Me deziem zafer mo kapav dir ou, garanti a 100%, Reform Party dan prosin gouvernman, 60 an pou gagn pansion dan Moris. Mersi.